Hingke o chini pandani okra tei chini sandai okra hisabwi phaimani bagwi bono bini lamthumung rwnani bagwi best khoroksa kan rwnai, boni bumung khe Sania Debbarma. Abo, abo. Tini 30 tarik January 2022. Jogaibari Toptoma para o kaisa sandai kuthumung panda. Chini sandai kuthumung panda khe mohai. Chwng jug jug joida chwng bo gustini phaikha. Sabo bahai. Biyang thangbai khe chini takhuk bukhuk. Chwng baksa tin puru jora pheno bini bakoton bung jora pheno chwng maya. Hwnkhe chwng naini mani chwng chini gusti a kwbangmano chwng roto karimani pore nukha je chini gusti onek kwbangma. Ebong tabuk chwng manjakha je chini 14-15 ta para o chini gusti tongbai. Norok koi piri jora naitugwi mankha tabuk sak? Tabuk sak jora 11 piri jora roto karkha. 11 piri, belai kwcham. Onek kwcham. Hwnkhe chwng tabuk chini Toptoma o mohai khe program khlaimani chwng puila Joygo Thakur o khlaikha. Joygo Thakur chwng 4 number o chwng tongo. Chini last sonmilon wngnai chwng Joygobin Khumulwng bwkhak. A jaga o chini gustini a Phalgun mas rogo chwng aro sonmilon chanai chini gusti. Aboni bagwi chwng tini oro gusti kuthumwi ayang thana swkang chwng chini parani borok rokno bo o gusti kuthumungo ba o chini gusti bwswk bang sabo sabo aborok sini rwna bagwi chwng tini oro mai khopsa chalaini hinwi panda kaisa songchajakha. Hwnkhe omoni o panda kuthumungo chwng tini nukha teibo kwtal kwtal bahai sokphaikha, borokno bo chwng hambai rwkha, borok agi chini korbuk bwkhak rogo chini kwmai tongwi baimani a gusti rok borok khobor naite naite borok bo khobor manwi tini sokphaikha, ebong borokno chwng nugwi chwngbo agi siniya, hwnkhe baksano chwng agi oko dara nung tongma rok se baksa thakur rok kwlaili thangkha, oborokno chwng gusti siniya wngmani chini bul wngmani. Chwng tak sinika, baksa bachai kwlaima rok, baksa kaki rok wng thangkha, baksa kaki nungma rok tabuk buaijwk rok wng thangbaikha, hai rok wng tongbaikha. Hwnkhe aborok jate chini next generation rok omo hai bul branti wngya twi, ebong chini takhuk bukhuk chwng jate kailai borlai rogo gusti bai gusti kwlaiya twi, aboni bagwino chini o gusti sonmilan khlainani hinwi gusti kuthumung panda tini chengjakmani. Hwnkhe jotono no ang bo koyo jara jara jani jani gusti no mohai khe chabwi toni khe chini dopha ebong chini songrok dophani jara Tiprasa rok borok bo borokni gusti no chap khe chwng chapjagwi thanchangwi tongmano hinwi ang kha khlaio. Aswk saino ang tini chini o gusti kuthumung pandani sandai kuthumung hwno chwng Kokborok bai khe gusti jodio Bangla shobdo. Chini sandai kuthumung panda chwng tini aswk o sachani bagwi khlaio, Jogaibari mato. Hwnkhe jotono no kok kwcharo ang norok bo norokni jagao khlainani bagwi. Aswk saino ang kok khaijak khe samung. Tangmani. Uansugwi naile, motwi naitukma eba chermung kwrwi khe, ba chermung kwrwini bagwino chini o chikonsa Tripura hasteni chaloknai eba bubagra 184 jona raja eba bubagra rokni mung se ma rekhe khorok bwswk se sawi man. Tamo hinkhe tabukle mobile, computer, internet ni jug ba sana thangkhe nogo achugwino o hayung kotormani tongmung chamungno khwnawi mano. Tai naiwibo mano. O kokrokno uansugwi tei agini chini chuchu nanasong salama kokno risawi naiwi twrwk twrwk khe chini sinimung manlai phikha. Chwng sawi mankha chini o sandai eba gusti rok puila ayang khama digino tongbaimani. Toma hinkhe chathai tei tongthai natukna ni bisingtwi ba natukna nangmani bagwino tabuk khe dal bidal amchai rogo pirjak baikha. Chwng sawi mankha, Tabuk jora chini o gusti eba sandai rok khama yang saka digi khe Amtoli, Jomudar, Jompuijola, Joygobin, Motwi kami rogo tabuk tongbaijago. Tamo hinkhe o kami rok bade phano dal bidal amchai rogo chini sandai rok tongkho hwnwi chwng sawi mankha. Oborokno twrwk twrwk khe natugwi karina bagwi chini uansukmung tongo. Abo simiya o gusti eba sandai rokni bising sinilaimung tei hamjaklaimungni halok teibo kaham kwrak khlaina bagwi kaisa gusti kuthum panda khlaina bagwi kok chapjakkha. Taklaino puila o gusti panda khlaijaknai Jirania hangkorni bising khopjak Joygobin kamio khlaina bagwi chwng kok chapkha. Tai o gusti pandano jai jai khe chariwi tisana bagwi joto amchaini gusti rokno khobwi kaisa samung tangnai motha kwrak khajakkha. Boni bising taibo samung charinai motha bo chikon chikon khe khajaknai. Tamoni chini bisingo o chermung, natokmung tai khatimung kwrwini bagwino chini agini chamung, tongmung, thwngmung rok twrwk twrwk kwmakha. Romni agini chamung rok monboroi, khwichang, tokumai, masinga, tok, bua, khaicherem, thastwi, motwi hai boderpho chamung tabukni chwrairok machana karwi bumung se mansukliya. Tei agini thwngmungrok romni redi, gulasi, hari, chu, swkwi, adong thwngmungrok motwi hai boderpho thwngmung tabukni chwrairok siniliya. Ang kha khlaio tabukni o halogo jekhane chini hachal hachalni kwmai tongjak, tabuk sinilai, sinilai buma bai sinilaijak. Ani joto phai manjak phainai jotorok okrarokno khulumui tei chwrairokno ani bwkhani hamung rwi. Tini ang o kok sanai, mo hai chwng tai somoi manglak ba sujug maya, mo hai kok kaham salainani bagwi. Ani se, ani bokta, ani se swkang je bokta sai khna rwkha, chini dadu. Bo tini Jompuijolani phainai, boni uddokta bai kisuta chwng chini kwmai tongmani sandairokno kisa kisa khe erwi, tikhlaiwi, bibinno hachal hachalni bororok bai chwng tini songjog sthapon khlaikha ebong malai laikha. Chwng oro nukha, sana thangkhe onek chwng oro sandai botha tongo, kebo Agartala O jagao borok bangte bangte kochik kachar wngwi maya wngkurok aborok kisa kisa komi phaio, jotono jani ja tagede hoitoba jaga jomi abo twi phano kisa misa seklai rogo phano kha koilai phano kisa hachalo sepan thangkha khobor nahalai liya, aboni pore bo ekta wng mankha na. Aboni kromo biribortonni pore onek pore phaisok baikha duita jinis, ek rajnoitik tei kaisa dhormiyo karon. Hinkhe aro bo chwngno kisa bak khe tongkha. Rajnoitik wngkha buphuru je jani ja hamjakmani o dol ya khe takhuk bukhukni moidho phano khobor rwlai liya, goinok rogo mai cha rwlaikha, age amo hai din thangkha. Hinkhe jani ja je hamjakmani je rajniti khaimani o dolno simi khobor rwlaikha, amswk simi no cholilaikha, abo bo wngkha ekta karon. Tei kisa dhormiyo bo onek somoi obo hai wng thangkha chwng, dhormiyo ni phaima bo je abo chwng jotono to khopnai, kisu kisu jemon Christian rok ba wng thangkhe borok bo takhuk bukhuk gusti ni sai borok janja dolno tei kisa torjagwi bokno bisi khe khobor laikha, sini laikha, thang laikha. Jemon je Hindu rok jemon tere din, tiri tiri aphuru khobor laikha borok tei sinlai thango. Hinkhe Christian rok bong thum panda o thangkha hinkhe aro rogo salai salai khe borok bo ekta part sinilai. Hinkhe oro chwng kisa oro bo bak wngkha. Kintu abo kisu ya. Puila le tamo arombo ba? Puila le chwng gusti se. Abono soitongna ble ang to mone khaio abono. Chwng gusti. Hinkhe o gusti abo khe drobo soito. O gusti no badai kuno somoi wng maya. Wng manai nwng je dhormo bo haidi kuno osubida kwrwi Christian phano, tobo nini gusti le gusti no. Gustini to badwi abo kono somoi wng maya. Hingke rajniti o bo amo hai. Wngkha Joy Gobindo khe chini bakoto kwlaikha. Hingke erpore chini thago chwng phaikha. Hingke ani thagoni mung hingke Rasu bo hwno, Rasmohon bo hwno, soi soi khe Rasmohon, Rasu bo hwno. Hingke Rasmohon, Rasmohon ni bwsarok abo tei phaikha, sat bong soijon tongo. Chwlarok simi se khorok bwrwi. Hingke aboni bwsa ang wngkha, iyo mai khe phaikha. Hingke jemon ani, ang jemon phaikha hingke logi logi phainai, ani logi song, ani logi song tu kobo. Chwng amo hai khe porichoi rikhe tei swi mano. Hingke ang to ani bong simi sai thangkha, khe ba obo Joygobin song bosong, obo boni bosong hingke chwng kintu bisi sini lai kha. Chwng bahai khe phaikha. Hingke chwng kintu nongni porichoi bo ani porichoi thangkha hingke chwng bo jagwi sogwi nai. Asol yaphang sogwi nai tongmo. Aboni pore hoito tai kaisa bedego sok paikha hingke ba chini ogo jemon Muniram ebong Muniya phai sok paikha. Ha, Muniram pore Muniya phai sok paikha. Amo hingke phainai. Yang phaikha tamo wngnai. Tongmoni bedek phai thangkha Birsing, Birsing pore Kosol, Kosol Jog, Jogai, omo hai khe phainai. Omo pore tei kwbangma yang bedek phainai. Hingke chini mul sutro hingke o jaga o. Hingke tabuk chwng i gusti no romwi narwknani hingke jesa phano tongo, ekta songsar romwi narwknani bwrwini bhumika kotor. Ang prai no abo chwng koi ekta achuk lai thani ma saka. Prai achuk lai thani ma saka je. Okra, chini gustini bosong okra, chini dadu Komlakanto no ani kuti kuti namaskar. Bo ta ano sob somoi ashirbad rwnai, yagra bo debra bo. Hingke oro je phai manjak phainai, ani se okra chagra, hingke tei ani sak somoina, jotono ani khulumani yapharwi, ang bisile kok saya. Okra chagra se samungno dagi mano, phwrwngwi mano, chwngno samung khalai mano, swngwi mano. Hingke tinini o gusti kuthumani panda Jogoibari amchaio. O Jogoibari amchaino puilano ang mung pharkha Gusti Junction. O Gusti Junction pharmani karon wngkha, prothom ang oro 2017 o chini jetha Girimoni, bo jokhon thwiphuru boni 13 jono swngwi ang oro phai bo bai sini laikha. Hwnkhe ang bono emne to mata pita hwnkhe to jormodata ar guru no wngnai. Ani gusti aswk je sinimani, aswk je himwi thangwi malai laimani, ani guru, ani dao moilono. Tamo khe ba bo bai malai ang khe ang tini aswk phano aguk maya. Prothom bo bai oro malai kha, ditiyo malai kha, Pusko o, haite haite no 13 14 ta jaga malai laikha. Hwnkhe malai mai, malai mai, malai de, malai de chwng motamuti al jorsa hai thaka. Choitro masi dula phano chuainai has khalai ri mano. Hwnkhe aro machili sarai mai hamrwnai sabo ba. Machili kaham tubuna nangano, ar jotno bo khai nangano. A machili chini bosong okra, o Birising, hwnkhe tei Birising ni bupha ni bumung kha Tungmo. Are Tungmoni bwsajala Birising, Birising ni bwsajala wngkha Khusal, Khusal ni bwsajala wngkha Nokul, Sohodev, Baigodor. Borok khe pension manwi nai, retire manwi borok khe aram khe achuk nai tongbaikha. Tabuk a jaga o sabo Delhi o jerokom Pradhan Mantri tongma hai, chini dadu aro sogwikha, bono itihas ebong boni je anondo, ang to anondo ma phano mankha, ani abo to sana kok kwrwikha. Hwnkhe chini babu song, purbo purush song tang kuti kuti khulumano. Hwnkhe para rogo swngno swngo. Norok homni no 13 din ni MC charo. Bosoro 10 ta 12 ta charo hwno. Hwnkhe ang to bongno khaklaiya. Gono gono sakha borok ba khai bwla. Hwnkhe haite haite no chwng bahai khe chini gusti no kuthum rwnai ebong sini rwnai. Tini oro sokphaikha chini Korbukni Eksori parani bo sokphaikha. Ar jara phaimaya rok bo osubida khe phaimankha, chwng borokno jolina kok kwrwi. Tangkhe ba jara jara phai sokphaiya, manjak phaiya, borokno phainani bagwi ang kha ba khubai borokno lamsugo, borok jesa khe phainani swngwi wngthung. Hwnkhe prothom sana muchungma hai se, oro to chwng dormoni kok buya, dormo sana thangkhe grontho boi rogo tongo. Abono to boi porinai giyan ma bai sao. Rajniti hwnkhe to niti huijakno sao. Hwnkhe ang khe ani je practically jibono ang je manjagwi phaimani, abo bortoman ang abo se sanai. Hwnkhe chwng prothom convince wnglaikha, chwng 13 din malik simi da gusti sonman khlai laina na 13 toro. Ani hwnkhe to prothom bwrwi rok wngkha nukhungni ama hamjakmung phwrwngo, babu wngkha phan phwrwngo. Buha bara mano bwsa 13 mon phu. Hwnkhe ba ang bo 13 mon hwnkhe ba buiso bara raksini ble. Hwnkhe 13 mon hwnkhe ba buiba ulta babi ble. Ba ani babu se 12 mon hwnkhe ang 13 mon. Ari ang bo tam rayo tona. Ao ta, abo hai ta. Dujon hai. Hwnkhe, jai hok, tinini o itihas o din o junction ang pogwi maya, Gusti junction. Hwnkhe, khoroksa ano swngkha, norok le bahai khe chwngno 13 tor mairokno khibi ba, gusti kuthumma panda khlai lai. Polasa jotile ang bo kisa ma uansukha. Hwnkhe ulo khe tamoni uansukha. Naidi dara, chwng to gusti kuthum laikha, sini ya to sini laima si. Tamo khe nokno khide khibi kha, khibi abo to chwng alochona khaiya kho. Tamo khe ba bwrwi rok le maya gwnang. Norok 3 dino se 13 tor maro. Chwla rok khe soita. 13 din ya. 13 bai 3 no puron khlai khe 39 din khlai khe chakhamu. A 39 dino 13 din bai khe chakhamu borok no. Hwnwi ang jawab rwkha. Aphuru khe bo mwnwi kha. Kisa. Hwnkhe puila to Da Miloni khobor saka ebong ani logi tongnai khe Da Budi, nono bo ang belai belai khe hambai. Nwng ani logi sohojogita khlai okra ba, nwng logi twi ang khe to ang boro sinai ba. Khamani no thango, Bijoy Nondi tei thango hinwi saka. Hwnkhe Jompui songno sai thangkha, borok Toktormani no ekta ongso hinwi sai thangkha. Hwnkhe tei ayang khama jemon Jogyo Thakur borok bo saka borokni ayang thike chwng phaio. He. Kuskini hwnwi agini bumung rwjak, tei kaisa tongo Mok Puskuni hwnwi. Doli Puskuni hwnkhe tabuk bortomano Itbata ganani pukhri kotor. Mok Puskuni hwnkhe obo anaro tongo. Abo hwnkhe 1762 sonni kagoj. Hostolikhito dolil se abo. Aphuru kuno tabukni hai computer bo kwrwi ba hostolikhito dolil. Abo kintu jodio jogni bumung, kintu a jogni bumung phano jotono para miliwi bini bumungwi kaisa khlai rwlaikha ta. Actually Doli Puskini joto miliwi no. Hwnkhe abo hai manmani. Ano to wani waitham no logi sankha, chini parani ani kaka song. Haiphano bibhinno issue tongmani karone ani personal onyo kamo kisa busy tongma bai ang attend khaimaliya. Haiphano tini ang bo tini ano phungo teisa logi sankha, hwnkhe ang accordingly bono ang gosi nakha, hwnkhe tini phai ang belai kheno tongthokha ebong belai kheno khakchangma mama hai ma tongkha, tamo hinmale omo hai rok rwklai ya hwnkha hwnkhe teibo se borok ukologo sulunai agugwi phaiglak. Kwbangma issue no tei kwbangma borok hamjaklaimani no kebeng laio. Kebo ba dormo no tei kebengwi thanglaio, kebo ba rajniti no tei kebengwi thanglaio. No kaisa bisingo omo hai ghotna kwbangma jaga se nugwi tongo. Kintu aborokno chwng kaisa tiki tonwi gusti no alada bai bai uansugwi nakha hwnkhe oborok kwchang kwchang mane teibo hamjakmani bisingo teisa kubuli phai mano. Ice cream. Ice cream. Zonal thangkhe khulno phaikhai chini nogo habdi. Kono kok kwrwi. Chwngno jagimani jat habaidi. O ka sorkar. O ka sorkar. Kaka. Nini tano. Ano tano asur gardi. Basui, ang sana no. O Brindabono, Krishna no 1600 gopi tipo, ang la koi gopi. Mai. Yang mai bele mai. Babure khaya yang se. Chini tabuk chwng tini khe tini kok khe chalaimani hwnmani joto sinilaiya khe chalaikha. Ang kokno sana muchungo ta kok. Katik bai, oi Katik bai, sorry, nung sabiya.